Dayah-dayah khanduri maulid, TPA juga khanduri maulid. Nyang keujeuet meunyoe keu maulid di Aceh nyoe berulang-ulang kali geutem peubuet lé ureuëng Aceh. Teuma meunyoe tapahami ateueh peugah lé Wahabi bahwa ureuëng khanduri maulud bid'ah, kullu bid'ah dhalalah, kullu dhalalah finnar. Tiap-tiap yang bid'ah itu sesat, tiap-tiap yang sesat isi neraka, sama dengan cukup ramé lam nuraka ureuëng Aceh. Hai meunyoe geupeugah maulud bid'ah, nyang peugét maulud asoe nuraka, sama dengan lam nuraka paleng le ureuëng Aceh. Soe peugah? Wahabi. Modal cuma sikrek, kullu bid'ah dhalalah, kullu dhalalah finnar. Nyan ayat hadih nyan ho ijak iba. Khanduri maulud nyan hadih, khanduri sinujoh nyan hadih, beuet kubu nyan hadih, bandum hadih nyan iba. Memang benar, khanduri maulid itu memang benar-benar bid'ah. Tetapi yang tidak kita terima di saat mereka mengatakan bid'ah yang dhalalah. Kalau bicara bid'ah, yang namanya tak dikerjakan Nabi, semuanya dikategorikan bid'ah. Tapi al-bid'atu bid'atani. Bid'ah neubagi dua. Yang pertama bid'ah bersifat mahmudah, yang kedua bid'ah bersifat mazmumah. Mahmudah bid'ah, tapi ada kepujiannya di sisi syariat. Sedangkan yang mazmumah bid'ah yang dibenci oleh syariat. Takalon teuk khanduri maulid tanyoe. Di mana letaknya bid'ah khanduri maulid tanyoe? Tidak ada. Dengan khanduri maulid tersambung kembali tali persaudaraan. Gampông nyoe maulid taundang ureuëng gampông-gampông seulingka geujak bak teumpat tanyoe, tersambung kembali ukhuwah persaudaraan. Bukankah agama geuyue geutanyoe meusambong silaturahmi? Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Yang kedua, dengan peringatan Maulid, kita menyantuni anak yatim. Di mana letaknya bid'ah? Bukankah anak yatim geuyue peureumeun lam agama? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na taturi lé gata siapa pendusta-pendusta agama, itulah mereka yang menghardik anak yatim. Di mana letaknya bid'ah? Meunyoe meunan nyang lôn neuk peugah, kon keu Wahabi nyan. Nyoe geutanyoe nyang ka tatem maulud. Umi tem maulud na ikhlas na. Nyoe kon umi aneuk manyak barô, puai. Nyang ka jeuet-ka jeuet keumai watée neumaulud na ikhlas na. Bit. Meunyoe ikhlas soe le neusie manok potong manok gampông. Nyan manok potong, meunyoe teukeudi neusie manok potong, bék neusie-sie manok mirah. Nyan manok mirah meunyoe hana paih-paih neutagun, teumasak ngon silop swallow, mangat kab silop swallow. Hati-hati ya. Neupeuteubiet hidangan u meulasah, u meuseujid, asoe pha, asoe dada. Bék neujak peuteubiet takue, sayeuep. Lôn teuingat jameun yoh ubit-ubit lôn mak, na lôn jak meudike-meudike bak khanduri maulud. Teumeudike kamoe kok seumangat. Nabi neuyue péh geuneudang tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan, 2 thon hijrah Nabi. Prang, prang, prang Badar masa nyan, neuyue prang biek Yahudi. Lheueh kamoe meudike geubuka hidangan meukhanduri. Watée kamoe buka hidang kok seumangat, meupike kamoe lam pingan pha manok, rupanya bak reue. Teutiek-tiek lam pingan bak reue. Nyang keudua meupike kamoe sie reundang, rupa jih boh halia. Nyan bék meu laya that meunan akai nyan deungoe. Nyang keudua, bak maulid bék na ata hareuem. Manok beuhaleue, iték beuhaleue. Bék neusie manok neusie iték, rupa jih manok ngon iték ata geupeusoh lam geureupôh gob i lakoe tanyoe malam baroe. Nyan han jeuet keu maulid. Alheuh nyan tahlom bak maulid bék na tahareuem. Bak maulid bék neupakèk péng leupi neukhanduri maulid. Péng leupi adalah péng sabé. Nyoe hati-hati cupo, uroe nyoe cukôp jai aneuk agam tanyoe, lakoe tanyoe, dak uri-uri inong bileupah jai keu adum. Hai geupike lé geukeureuja hék-hék that, kok treb kaya. Neujak meukat-meukat boh 100 uroe geuh. Nyan sabé mak nyang kupeugah meulayeue. Nyan sabé i luar-luar sana, keu lam dayah, ya i luar. Na pakèt sabé 100 ribèe, na pakèt sabé 50 ribèe, na pakèt sabé 20 ribèe. Meunyoe keu awak-awak ban keunong sabé, pakèt pre kheun. Ipeupré sabé keu awak ban keunong. Sigoe, dua goe, lhèe goe, peuet goe pré sabé. Limong goe hawa sabé. Hana péng, céléng meuseujid icu. Hana péng, tabong gaih mak ipeubloe. Nyoe lôn mohon bak mak-mak lôn, bak ayah-ayah lôn. Meunyoe neukalon aneuk neuh, ikeureuja hana, péng na, useuha jih tan, tapi moto iék, HP mewah, luweue meuhai, neutanyong, "Neuk, pane péng kah neuk? Kuhamil keu kah neuk, kupeurayeuk keu kah neuk, 1000 rupiah hana kubi ata hareuem keu kah." Neutanyong bak aneuk, nan deungoe cupo. Oi, nan deungoe. Bék seunang neuh. Alhamdulillah Teungku, ilôn si abang, péng kojai jih. Lé pandai péng, ulak-ulak ipuwoe péng. Dak nibaba haji lé aneuk neujak aju. Neuwoe haji tatamah nan Hajjah Mariana sabu-sabu. Jadi, ka, kemudian teuh lom ata hareuem bak maulid, bék neumaulid ngon péng riba. Nyan lam gampông riba itamong rata lungkiek, rata daerah, ya intat péng riba. Mutang 1 juta, bayeue 1 juta 100, mutang 1 juta, bayeue 1 juta 200. Nyoe keuh nyoe péng simpan pinjam, rentenir ataupun bank keliling. Lôn tanyong bak droeneuh mak ureueng inong, "Oi, inoe kawasan Caleue nyoe na péng nyan?" Na peue hana? Na neucok? Na neucok? Sagoe nyoe hana, sagoe jih na neucok? Bit hana neucok? Ureueng Caleue na geucok? Na, ureueng nyoe hana geucok, ureueng Caleue na. Nyang cok-cok péng nyan, lam kitab Tahrir jilid keudua, na saboh matan hadis. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureueng pajoh riba, muwakilnya riba, wa kitabah, ureueng tuléh-tuléh riba, wa syahidah, saksi. Meuseu, hai teubiet péng nyan meuhana saksi. Beuna saksi dua droe untuk keu tanda bukti penyerahan. Nyan saksi nyan saban keunong laknat bak Rasul. Hai teubiet péng nyan meuhana pengurusan, peugöt urusan, keutik, teken, uroh, ureueng uroh nyan, ureueng keutik nyan, ureueng teken nyan, saban keunong laknat bak Rasul. Nyang keujeuet ho neumak lôn, syedara lôn, bék neumulazamah ngon péng riba. Nan deungoe? Oi, nan deungoe? Alheuh nyan, teuh lom bak maulud. Syarat maulud selanjutnya adalah bak khanduri maulid bék na perbuatan haram. Teuh perbuatan haram yang berkembang di tengah-tengah masyarakat adalah meninggalkan satu kewajiban. Teuh kewajiban? Seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Ideh bak lôn, lôn kalon, kon inoe kawasan droeneuh. Nyan uroe maulud cukôp seumangat. Dari beungoh gotong royong, alheuh nyan dua uroe gohlom maulud ka sibok gotong royong. Uroe maulud dari beungoh preh jamé, nyang hidang makanan, hidang makanan, nyang dong bak pran, dong bak pran, nyang magun, magun, tapi sayang siribée sayang. Begitu itamong watée seumbahyang, hana mandum nyang na bak teumpat nyan geutem seumayang. Nyoe nyang sangat-sangat kita sesalkan. Asai ka itamong watée seumayang, beudôh Teungku Bileue geuthok-thok miet geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cok rukok, tot rukok, péh-péh pruet, alasan jak WC. Tanyong Teungku Imum ho ka meujak, luweue kuto. Nyang seumayang hana teupeh. Cukôp brat meurusan ngon seumayang. Nyoe Teungku meutuwah, meunyoe meunan mak lôn, ayah lôn, 10 jaroe ateueh ulée lôn mohon Abu, bék neuremehkan peukara solat. Nyoe peukara seumbahyang bisa menyelesaikan peukara alam. Ujeuen hana itoh-toh, meubuleuen-buleuen teubiet keudeh u lapangan, solat istisqa, Allah turunkan hujan. Palestina hana mampu kita hadir ke Palestin, tapi bantulah mereka lewat qunut nazilah. Insya Allah, Allah kirimkan tentara-tentara Allah untuk negara Palestina lewat qunut nazilah nyang geutanyoe baca. Meunyoe meunan, solat bisa menyelesaikan perkara alam. Dum alam selesai dengan solat, apalagi pribadi-pribadi kita. Keujeuet bak ilée peusalah Allah. Pakon udeb susah, pakon udeb apoh apah, tameukat na, lagot na, tapi ekonomi hana teudong. Usaha teuh na, tapula padé na, tameutani na, tapi péng kenapa tidak berkat? Jawabannya, geutanyoe jiôh deungon Allah. Dikala Nabi neuisra dan mi'raj, geutanyong lé Allah, "Wahai kekasihku Muhammad ibni Abdillah," "Na lôn, ya Allah." "Malam nyoe Muhammad putra permintaan gata lôn kabulkan." Maka neukheun lé Nabi tanyoe, "Ya Allah, lôn dubnoe toe ngon Droeneuh, ya Allah. Pakiban cara, ya Allah, umat lôn juga beutoe ngon Droeneuh, ya Allah?" Neuseuôt lé Allah, "Wahai Muhammad, meunyoe pengen umat gata dekat ngon lôn, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50 watée. Nyang dudoe-dudoe jeuet keu limong watée. Adak limong watée, fadilah saban lagée 50 watée." Meunyoe meunan, solat yang kita kerjakan adalah untuk kita dekat ngon Allah. Jalur dekat kita ngon Allah lewat solat lima waktu. Bahasa laén, tanyoe seumayang limong boh watée ayah, takeutok pintoe keuridaan Allah seulama siuroe simalam, limong goe talakée bak Allah, beuterbuka pintoe keuridaan Allah terhadap kita sebagai hamba-Nya. Lam kitab-kitab tasawuf disebutkan, dubna dekat tanyoe ngon Allah, dubnan Allah dekat ngon tanyoe. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Kita sejengkal dekat dengan Allah, Allah sehasta dekat dengan pribadi kita. Artinya, apabila yang Allah perintahkan telah selesai kita kerjakan, Allah pun akan menyelesaikan apapun yang kita inginkan. Nyang keujeuet umi, ayah lôn, uroe nyoe, sibok tanyoe tapeugah kafir menghancurkan Islam. Sibok geutanyoe tapeugah putra komunis atau PKI mulai bangkit untuk melumpuhkan kekuatan Islam. Jameun tapeugah Ahok melecehkan Islam. Kita marah di saat ada orang-orang yang coba-coba menghancurkan agama kita. Tapi kenapa kita tak sadar? Ternyata hari ini yang menghancurkan agama adalah kita sendiri. Na i rumoh tanyoe nyang peureuloh agama. Na tabi bu tanyoe. Tajok jeulamé peukawen, udeb jih sajan geutanyoe. Tho orang yang meninggalkan salat. Ci eu i rumoh na peue hana? As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Lôn tanyong neuk, nyang seumayang peudong aga, nyang hana seumayang peureuloh aga. Kira-kira i gampông tanyoe neuk na peue hana ureuëng peureuloh agama? Na peue hana ureuëng peureuloh agama? Ulak barang. Itanyoe ureuëng keubah seumayang tanggap biasa. Nyang lucu kan nyan, utoh ijak keureuja bak dayah, watée hana seumayang, itanyoe pimpinan dayah sama-sama nonton utoh nyang hana seumayang. Eke, eke. Tapeugah sama-sama saudaraku seumayang, watée ijak meuutoh keunoe bak dayah, hana seumayang, hana tayue, tanonton, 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 tanonton. Maka saboh leumboi singoh nyan. Nyan hom, nyan soe barang ka soe, ai, hana urusan ngon lôn. Ya, nunggu. Ya, nunggu masalah nyoe. Nyang keujeuet cupo nyang beulintèe-beulintèe hana seumayang di rumoh, neuusé. Oi, neuusé. Neudeungoe peurunoe cara usé. Nyan watèe neubeudôh éh suboh. Idon seumayang suboh poh 5 lewat 15. Neukalon lam kama meulintèe neukalon hu lampu. Neucok pih jam 10 neusampôh abèe. Watèe neusampôh abèe, ulèe pih jam 10 beukeunong kama meulintèe. Neusampôh thab lé su, neusampôh thab lé su, neukheun sikrek. Nyoe ibroh nyoe hana leukang-leukang yue pintoe nyoe. Neueu sampoe poh padub blak hu lampu neupiôh. Poh 6 lewat 15 lampu tok ipuhu hana su ie bak mon. Neucok pih jam 10 puréh rot luwa neusampôh jeunila kama jih. Neusampôh kra, kra, kra. Neukheun nyoe kah labah meunyoe hana gleh keuh kutot keuh. Meunyoe meulintèe na utak beungoh keupeuet ibungkôh bajèe teubiet. Itanyoe lam kama meudoa ideh meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Kama meulintèe laknat Allah geupeutreun. I rumoh droe na ureueng sikureueng droe, lapan droe seumayang, sidroe hana. Gara-gara sidroe jih tabeueh lapan laén. Allah neupeutreun laknat keu ureueng hana seumayang dari langèt itam lagèe sibak bak u. Sidroe jih hana seumayang, hilang beureukat lam rumoh droeneuh. Nyang keujeuet ho na ureueng syiek lôn, bèk na anggap remeh peukara tinggal solat, bèk syara lôn. Neuk, na seumayang? Rukon seumayang padub boh? Peurtama wujud. Niat. Boh ka, seumayang luho padub rakaat? Asa, peuet tamah peuet, Allah buka pintoe syurga lapan. Seumayang Maghrib, seumayang Isya, lhèe tamah peuet, Allah tôb nuraka tujoh. Seumayang suboh, rakaat peurtama Allah peuampon desya malam, rakaat keudua Allah peuampon desya u. Na hayeue seumayang, tinggai beu-o. Ureueng inong beu-o seumayang, ureueng agam beu-o seumayang. Ureueng agam peualasan sibok. Ureueng inong peualasan, "Oh, lôn halangan ku." Alasan sibok sabe. Alasan sibok diglé bebe raya tan malée ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Ureueng agam. Ureueng inong peualasan, alasan di lôn meuhé. Alasan di lôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Lom. Alasan bah siat teuk, teungoh lalée lampôh reuteuek, preh jabatan beu teuk, dang-dang diwoe aneuk, preh jabatan beu teuk, dang-dang diwoe aneuk, pyar ki kashti mein hai. Jeuet kuli lôn. Meunyoe peureulée lanjutan bak Abia, masya Allah. Lôn na lagu peunoh lé Abia saboh. Ho gaya, ha gayo lagu Abia, bukan. Bukan. Para talabah sekalian yang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan bék taanggap remeh peukara soe. Nyoe geutanyoe makhluk neupeujeuet lé Allah nyang paleng soe hebat manusia ngon binatang. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, itulah manusia, fi ahsani taqwim, pada sineugét-neugét keujadian. Meunyoe meunan, tanyoe manusia gét kon rot sisi peunilaian, tapi rot sisi rot keujadian gét tanyoe Abu, rot peunilaian mantong gét binatang. Umi, na manok i rumoh, Mak? Na, teungoh beungoh neucok breueh saboh reugam, neucruk u likot moh neuhôi manok. Icaleue cara hôi manok kiban? Oh, meunan. Saban ngon bak lôn cit. Lôn pike lôn kadang ka meunan, khamhir, khamhir kadang meunan. Ya, cok breueh crok likot moh. Krrr. Ijak manok. Na akai. Oh, kadang pih na. Manok hana akai tahôi ijak, taleueb ôn keureundong tahôi kaméng. Mbèk, ijak. Padahai bèk tapeugah tapi ijak. Tajak u lampôh na tapula bak ubi. Na makhluk Tuhan saboh tukang kueh-kueh boh ubi. Soe nan nyan? Mister Bai. Tapeudong Honda binéh jalan, tacruk bui nyan taheuek-heuek, idong peue iplueng. Iplueng. Binatang hana akai, tapi crok iplueng tahôi ijak. Manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi ureueng peue kaméng? Nyang wék-wék keu meulasah? Keujeuet cit Teungku kalon keudroe. Azan maghrib tak dihargakan, apalagi insya, suboh, luho. Maghrib yang waktu begitu singkat, yang meukat-meukat hana pedulikan azan. Ci kalon bèk sulét lôn ci teubiet u simpang Caleue. Nyang i meuseujid, nyang azan, azan laju, nyang seumayang, seumayang laju, nyang meukat, meukat laju. Tajak u Peunayong, Cina Peunayong, poh 6 itôb keudè. Tajak u Bireuen, na Cina i Bireuen, poh 6 itôb keudè. Tapi Cina Aceh, teungoh maghrib, teungoh imeukat, na paléh. Ci seuôt, na paléh. Oh, biya ka jijong dangket dang bukong. Meutre paléh. Ya, pajan sadar, gruk geumpa, baru, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Ha. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, jangan salahkan Allah dikala Allah mengirimkan tentara-tentara Allah. Jangan salahkan Allah dikala Allah murka terhadap kaum tersebut. Kenapa? "Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu." Demikian negeri, kata Allah, telah Kami hancurkan, lamma zalamu, manakala mereka zalim. Kalon keudroe Teungku, Aceh Seurambi Mekah, negara yang bersyariat. Tapi pakon ureueng Islam tak pernah memuliakan panggilan Allah, tak pernah memuliakan salat. Nyoe Teungku nyang weueh teuh, ke mana para pemimpin? Tanyoe cukup harok teuh, negara yang bersyariat, ada dinas syariatnya, ada WH-nya, ada Satpol PP-nya. Cukup brat hawa teuh, adak meudeh, ka hana luho asa, meugreb mantong. 15 menit, yoh gohlom azan meugreb, aktivitas di keudè dihentikan. Nyang meukat piôh, nyang buka keudè tôb, ureueng bèk na lé lam keudè. 15 menit, yoh gohlom azan dan 15 menit lheueh salat. Insya Allah, Aceh neubi makmu keumbali lé Allah. Amin. Nunggu ci kalon keudroe bèk sulét lôn, cit kalon keudroe watèe meugreb. Nyang meuratéb-meuratéb baju. Itanyoe hidayah inoe pih ya Allah. Ya Latifu lam tazal, ultu bina fima nazal. Oh, mapui. Idku imum lasah, geudoa tulak bala, meulungkop-lungkop. Allahumma dfa' anal balaa. Tulak bala, meulungkop-lungkop bala geutulak. Ideh bak keudè, kajak ju keunoe-keunoe, kajak ju keunoe bala. Peugöt zikir, tulak bala, ibak keudè ilakèe aju-aju. Nah, makanya di Aceh nyoe kon syariat, syariat. Cari ap, lheueh cari ap. Ah, cocok. Yuk, yuk, lakèe meu'ah umi, lôn sikamono setelan droe ku ilôn. Bèk neubeuki kawat that Teungku nyan gutang gutong. Nyoe setelan lôn keu lagèe nyoe. Mak ureueng syik lôn, ayah yang berbahagia. Meunyoe meunan, sang, sang, sang. Lôn rasa taazan di meuseujid payah rombak kali nyoe. Meunyoe beureukan taazan timang bak watèe limong boh watèe, kali nyoe balek azan sigoe. Meunyoe luho bak luho, asa bak asa, meugreb bak meugreb, isya bak isya, suboh bak suboh, hana soe peuko. Ci azan poh 10 beungoh sigoe. Insya Allah. Lam keudè u luwa iteubiet. Teungoh iceumatok u darat iteungoh. Poh 10 beungoh geubeudôh biléh geuthok-thok yum mim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Poh 10. Nyan awak lam keudè bak jalan idong. Pakon azan? Ureueng kameramen bak jalan. Pakon azan? Gempa. Pu i laôt. I teungoh jeuem keumudian blah idong. Gempa hana, i laôt tan, soe azan? Tidin, tidin doh. Idin bileuk, mai noh hai azan. Beudôh ureueng teubiet geudai keu meuseujid. Woi! Pungo kah, oh? Oh, poh 10 ka azan, mabök gob-gob. Bina ureueng ikeue meulasah saré teudong mandum. Geukheun lé ureueng azan nyan. 2 thon lôn ka kuazan di meuseujid nyoe. Sabe-sabe bak watèe kuazan luho bak luho, asa bak asa, meugreb bak meugreb, insya bak insya. Hék ka lôn azan, hantom peunah dubnoe ramé neujak keunoe. Pakon teuh lôn azan poh 10 beungoh, soh gampông neujak. Nyang azan kèe, nyang pungo kèe, nyang azan peue droeneuh nyang jak. Coba bayangkan, Teungku meutuah. Nyang keujeuet ho na ureueng syiek lôn, nyoe lôn mohon, malam nyoe nyang ma-ma nyang na jak keunoe, ayah nyang na jak keunoe, woe dakwah eunteuk, beujeuet keu ureueng nyang mampu neukontrol aneuk cucoe droeneuh lam meulakukan salat. Meunyoe rata rumoh ka gèt seumayang, akan gèt seumayang lam gampông nyan. Meunyoe rata gampông ka bèh gèt seumayang, akan gèt seumayang di kabupaten itu, akan gèt seumayang lam nanggroe nyan. Maka PR malam nyoe, woe dakwah, kontrol aneuk droe maséng-maséng dalam meulakukan salat. Nan deungoe, mak? Oh, mak, na gèt deuh? Alah Teungku, pakon teuma jih keu ka rayeuk, ih, peue urusan lôn ngon lôn. Hana meurusan meunyoe han tinggai rumoh droeneuh. Meunyoe mantong tinggai rumoh tanyoe, mantong meurusan. Bukan, deungoe mantong. Woe lom bak sot tanyoe uroe nyoe takhanduri mau. Nyoe peue su. Tanyoe takhanduri maulud karena cinta Nabi Muhammad. Tetapi perlu kita ingat, tanyoe maulud karena cinta Nabi, tetapi cinta Nabi bukan sekedar khanduri mau. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gaséh sayang keu Nabi kanlah arti maulid saja, taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia, taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Inilah hakikat maulid. Akhlak-akhlak nyang gèt nyang na bak Rasul kita contohkan untuk kita implementasikan lam kehidupan siuroe. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Akhlak Nabi tacontoh. Umi, lôn peugah dua boh akhlak Nabi, ék mak deungoe? Adak han ék neupura-pura ék ju inan buka. Yang pertama, akhlak Nabi mudah memaafkan kesalahan orang la. Bak saboh uroe Nabi neuteubiet bak saboh teumpat neupiôh iyup bak kurma. Nabi sidroe neujak. Biasa Nabi neujak ngon sahabat, tapi bak uroe nyan Nabi sidroe neuteubiet. Lewatlah sidroe Yahudi. Yahudi nyan ka beureukan ka ipreh-preh Nabi geujak sidroe. Hana iteumé. Bak uroe nyan ikalon Nabi cuma sidroe geuh, maka itaréklah pideueng lam kieng Yahudi nyan, ipeuduek pideueng bak takue Nabi. Ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, ka beureukan lôn preh-preh kah, wahai Muhammad, sabe-sabe kajak ngon sahabat keuh Muhammad. Uroe nyoe kah sidroe Muhammad, nyoe pideueng ka na bak takue kah, wahai Muhammad, meunyoe lôn tarék pideueng nyoe, putôh takue kah, wahai Muhammad." Ci seuôt Muhammad, kutanyong bak kah, soe nyang bantu kah uroe nyoe, wahai Muhammad? Bak watée nyan, neuseuôt lé Nabi geutanyoe, "Hana meusidroe pun nyang mampu bantu lôn, keucuali hanya Tuhan lôn nyang Ahad yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kutika ideungoe nan Allah lé Yahudi tersebut, pideueng nyang na bak jaroe Yahudi rhot ateueh bumoe. Neusambot pideueng nyan oleh Rasulullah, neuglong cot teudong Nabi. Neucok pideueng, neupeuduek bak takue Yahudi nyan. Geukheun lé Nabi, "Yahudi, bunoe katanyong bak lôn soe bantu lôn, inoe kutanyong bak kah, soe nyang bantu kah, wahai Yahudi?" Ci seuôt. Ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad meusidroe pih, keucuali gata Muhammad tatem peumeu'ah keusalahan lôn, wahai Muhammad." Bak watée nyan umi, akhlak Nabi paleng mulia. Geucok pideueng, geujok pulang lé Nabi keu Yahudi nyan, geukheun bak Yahudi nyan, "Keusalahan gata ka lôn peumeu'ah deungon catatan, bék lé mengulangi perbuatan nyang lagée nyoe rupa." Maka Yahudi nyan itugom jaroe Nabi, ilakée tamong Islam, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Akhlak mulianya Nabi yang cukup luar biasa. Meunyoe meunan, menjadi iktibar bagi geutanyoe malam nyoe pendengar dakwah, sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan kesalahan orang lain, tanyoe pun beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeu'ah kesalahan orang lain. Nan deungoe umi? Umi, bék beu-o-beu-o neupeumeu'ah salah gob boh. Geutanyoe nyang hana peumeu'ah salah gob, dua boh efek neubi lé Allah. Neuk, dua boh efek neubi lé Allah. Nyang peurtama, geutanyoe nyang hana peumeu'ah salah gob, tanyoe keuneuk tamong syeuruga, teutapi han jeuet-jeuet tatamong. Pakon? Kareuna gohlom tapeumeu'ah keusalahan orang laén. Nyang keudua, ureuëng nyang hana tapeumeu'ah lé geutanyoe han jeuet geuteungoh dalam apui nura. Pakon meunan lôn peugah? Nyang peurtama, geutanyoe hana tapeumeu'ah gob han jeuet tamong syeuruga. Geutanyoe ka na ikeue pintoe syeuruga, ka jatah tamong syeuruga. Teutapi han jeuet-jeuet tabuka pintoe syeuruga. Pakon? Cukôp ramé ureuëng likot tanyoe meuantri jak seutôt tanyoe untuk ijak lakée. Lôn boh cuntoh mak nak muphom. Neujak intat linto neukeunan bak keudè caleue. Neuba aneuk dua boh, nyang 3 thon saboh, nyang 5 thon saboh. Linto droeneuh mak keuneuk jak u Medan, meusigoe minggu u Medan. Watée neujak intat suami neuék moto bus inan bak jalan, na neuba aneuk dua boh. Di saat linto droeneuh ka lam moto, aneuk i luwa moto. Kira-kira aneuk watée iseutôt ayah iklik peue han? "Ayah, ayah, ayah jangan lama-lama kali pigi. Adek na mau rumah mama." Ai tem ngon mak ai. Ayah sayang that keu aneuk geukheun bak supir moto, "Bang supir, neupeuidhin keu lôn siat lôn treun sinyak lôn ka iklik." Kheun supir, "Jeuet, treun laju." Lé geutreun u yup geukheun bak aneuk, "Aneuk, bék taklik-klik, hana treb ayah jak neuk, 3 minggu ka ayah woe lom, gét ayah." Muah geutuwah aneuk. Geubeudôh geuék lam moto, lheueh geutuwah aneuk nyang ubit ka tuwoe geutuwah aneuk phon si kakak. Iklik jih. "Ayah, adek geutuwah. Tanyoe na geutuwah, ayah jahat, kakak sebel mak ayah." Lheueh buet geukheun lom bak supir, "Bang supir, neubi lôn treun siat treuk, aneuk lôn nyang tuha pih ka iklik." Kheun lé supir, "Jadeh kajak peue han?" Meunoe treun, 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 treun. Boh ka treun sigoe treuk. Hab geutreun sigoe treuk, lheueh geucom aneuk nyang tuha, geuék lam moto keuneuk beurangkat. Ka iklik peurumoh. Maka mungken nan bak keudè caleue, mungken nunggu. Ujong-ujong geucok taih-taih aneuk-aneuk peurumoh-peurumoh geupuwoe lom keunoe u gampông. Ék trok geujak u Medan. Pakon han trok gohlom glah ngon ureuëng dili. Nyang keujeuet umi ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Walau taibadat teuga, meunyoe geutanyoe gohlom tatem peumeu'ah salah gob, ka na ikeue syeuruga, han jeuet tatamong kareuna gohlom tapeumeu'ah keusalahan ureuëng laén. Ladôm na ureuëng inong geuklik lom. Watée hana geupeumeu'ah gob geuklik. "Teungku, kan hana kupeumeu'ah, Teungku. Han jeuet kupeumeu'ah, Teungku. Sakét that, Teungku. Lam kawan ramé kheun keu lôn, Teungku, malée lôn." Jih padahai ngon lôn Teungku. Karu ngon lakoe kupuwoe u rumoh lôn Teungku. Beungoh jak meungajar honda lôn icok minyeuk honda kubi. Peue kupajoh keu lôn kubi keu jih, tapi sakét that Teungku. Lakoe-lakoe lôn icok keu jih Teungku. Oh, neumak, oi, deungoe peurunoe. Hai, nyan meuseu na bestie-bestie neuh, bèk that neuba u rumoh. Meunyoe lakoe neuh mantong hi ureueng. Kecuali lakoe neuh ka lagèe hi pocong nyang na peue. Lakoe lôn nyoe pun rhot até, kèh rhot até ku. Hati-hati nyoe kupeuingat mantong, bèk that nak ba-ba ngon u rumoh. Meunyoe dua boh syarat. Nyang peutama, meunyoe lakoe droeneuh mantong hi ureueng, meunyoe ngon nyang neuba nyan leubeh lagak hi bak droeneuh. Kecuali leubeh phak bak droeneuh hana peue neuba aju. Bukan. Kan peutama. Nyang keudua, geutanyoe han tatem peumeu'ah keusalahan gob, gob han jeuet leukang bak apui nura. Pakon meunan? Kareuna desya na neubagi du. Na desya ngon Allah, na desya deungon manusia. Desya ngon Allah lhèe boh syarat taubat. Benci keu desya, menyesal ateueh desya, cita-cita tidak kembali kepada. Allah Maha Pengampun. Beudôh teungoh malam, peu kheueh poh 2 malam. Manoe taubat, seumayang sunat taubat, duek keu barat peulé lampu-lampu. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Leueng jaroe bak Allah, Allah Maha Pengampun. Tetapi desya ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Seutôt ureueng nyang meunyangkot deungon desya abu lôn, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Bak peukara jak lakèe meu'ah nyoe kheueh neubi peundapat oleh Imam Al-Ghazali, tanyoe nyang jak lakèe meu'ah bak gob meubarô sah taubat, óh lakèe meu'ah sebutkan apa juzuk-juzuk desya. Hana meumada jak mat-mat jaroe tok, hana ngku. Payah peugah, nyang fitnah droeneuh bak si jéh buet lôn, nyang peubrôk droeneuh lagèe nyoe lagèe nyoe buet lôn, wajéb sebutkan juzuk desya menurut pendapat Imam Al-Ghazali. Teuma mak lôn tanyong bak droeneuh mak, óh neumat-mat jaroe ngon syedara neuh, na pernah neupeugah asoe desya? Hana, Teungku, mat-mat sagai. Nyan teuh uroe raya taeu i meuseujid klik-klik abéh ié mata ié idong tijôh. Ikamoe agam meumat-mat jaroe lé seumayang. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Bak babah beurah, lahé batén. Lahé batén. Lahé batén. Nyan lahé peue batén peue? Menurut pendapat Ghazali, sebutkan dosanya. Ya, kamoe nyoe ureueng inong si lebai lam. Teumak-mak jaroe meu-um-um, meupok-pok mieng lam. Ya Allah, Kak Nur, udah lahé batén, muah, muah. Kamoe agam ya pok-pok mieng ngon mithèe ka pureh jok kreueh ka. Hati-hati. Ya, nak kajeuet nyang beutôi pakiban, nyoe contoh. Beudôh tanyoe jak Pak Geuchik. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam. Peue na pakat?" "Pak Geuchik, neupeumeu'ah salah lôn." Geukheun Pak Geuchik. "Teuma peue salah ikah ngon lôn?" "Na teuingat na, Pak Geuchik. Dua goe puasa nyang ka u likot. Watèe buka puasa beusama i meulasah. Teungoh tapajoh bu ka na maté lampu." Nyoe keuh Pak Geuchik. Na teuingat neuh nyang maté lampu nyan, nyang cruk ulèe droe ngon boh rorom nan desya. Nyang keuh lôn keuh Pak Geuchik. Meunyoe kheun Pak Geuchik ka lôn peumeu'ah ka glah. Meunyoe geukheun lé Pak Geuchik hana peumeu'ah, teutap hana glah. Ureueng inong seuréng tanyoe duek-duek ikeue rumoh, teuta-eu gob lewat, meu-oh hi gob, meupeue takheun keu gob. Ya kan? Maju. Ah, lewat ureueng inong sidroe, jak lakèe meu'ah. "Assalamualaikum, Kak Lela." "Waalaikumsalam, Erna." Kon Erna inoe, Erna i langèt. "Peue na, Erna?" "Kak Lela meutuwah neupeumeu'ah salah lôn." "Peue salah keuh?" "Ilôn Kak Erna kan, aseundaman teubiet droe ngon suami neuntèe uroe, teuh neujak ngon honda, sabé-sabé droe kukheun keu droeneuh." "Peue kakheun?" "Teuh ku-u dua neucok honda peureuséh lagèe èk cicak bandua neuh. I droeneuh putéh, lakoe neuh klon itam. Èk cicak putéh ulèe itam u yup. Kheun Kak Laila, ka lôn peumeu'ah. Alhamdulillah, nyan barô glah. Nyang keujeuet, desya nyang meunyangkot ngon gob, óh lakée meu'ah sebutkan apa itu desya. Pendapat Imam Al-Ghazali. Kalau pendapat Syekh Hasanul Basri, neukait, kiban neukait. Contoh, ilôn lôn upat droen bak sidroe-droe ureuëng. Tapi sidroe-droe ureuëng nyan gohlom peutrok asoe upat nyan keu droeneuh. Óh lôn jak lakée meu'ah bak droeneuh, umi neupeumeu'ah lôn beuh na kuupat-upat droen, ka jeuet, kareuna gohlom geupeutrok asoe upat. Meunyoe asoe upat ka geupeutrok, pendapat Syekh Hasan Basri, óh lakée meu'ah sebutkan, kareuna nyang diupat lé sinyoe-sinyoe bak droeneuh, nyan keuh nyan nyang lôn peutrok bak jih lôn yue kheun keu droeneuh. Payah peugah. Meunyoe meunan teuh tacok keusimpulan putra, bak tapeubuet desya cukôp mangat, bak tatobat cukôp payah. Meunyoe meunan mak lôn, bék galak-galak meulabô deungon dau. Kesimpulan nyang pertama putra, Nabi Muhammad memaafkan kesalahan orang la. Yang kedua, akhlak Nabi yang paling mulia adalah menjaga perasaan orang lain. Bak saboh uroe trok sidroe ureuëng inong bak rumoh Nabi. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Nabi seuôt saleuem. Geukheun Nabi, "Peue na pakat jamé, ya Rasul? Ilôn na lôn meuhajat lôn pula bak anggor. Meunyoe lagak anggor panen, maka boh phon lôn pot lôn jok keu droeneuh. Nyoe keuh nyoe ya Rasul hajat lôn nyan." Kheun Nabi, "Teurimong geunaséh." Kheun ureuëng inong nyan, "Ya Rasul, adak jeuet boh anggor nyoe neupajoh ikeue lôn." Maka neubuka kantong lé Nabi, neupajoh boh anggor sampoe abéh saboh kantong. Geukheun lé Nabi, "Mangat that-that anggor gata pula." Seunang até ureuëng inong nyan, geubeudôh ureuëng inong nyan geujak woe. Maka neubeudôh sahabat neujak bak Rasulullah, "Ya Rasul, kamoe likot cukôp weuek. Biasa beurakan saboh glah ié susu lé neujieb keu droe neubi keu kamoe. Tapi pakon uroe nyoe saboh kantong boh anggor meusineuk hana neubi, mandum neupajoh keu droeneuh." Geukheun Nabi, "Kon hana lôn bi. Meunyoe jadeh gata-gata tapajoh boh anggor nyoe, bocor rahsia gob. Peujeuet meunan, boh anggor masam klo. Meunyoe jadeh tapajoh boh anggor kan masam wajah gata, malée lah ureuëng inong nyan nyang po boh anggor nyan. Maka lôn pajoh, lôn som masam, lôn peudeuh mamèh, nak seunang até ureuëng inong nyan." Meunyoe meunan, idkhalus surur fil qalbil mu'min sedekah. Peutamong keuseunangan lam até mukmin seudeukah. Keusimpulan putra, mak, jaga peurasaan gob. Ireuneuh rumoh toe-toe inoe, jak jok kuah lé gob, bék peugah-peugah kuah gob hana mangat. "Assalamualaikum, Acut." "Waalaikumsalam." "Ya Allah, nyak wa goe. Peue na?" "Hai, nyoe pat na kuah pliek, Bacut." "Hai, peue kuah pliek seupôt-seupôt?" "Pané rhah gata, sak nyoe na boh reutiek kucang-cang kutagun laju. Nyang ka hana mangat, oh, bék ubah sapeue. Teh laju." "Oh, mak, oh, mangat that-that." Nyang lagée nyan peugah laju. Tapi talohi kalau muka sang hana. Nyang mie teh kuah gob, lheueh teh kuah pliek gob. Klat that. Nyoe pliek hana jeulaih, hana gét tho pliek. Bék lagée nyan. Na deungoe, Umi? Ohoi, na deungoe? Jaga perasaan orang lah. Ureuëng agam ikut Rasulullah. Nabi Muhammad panglima perang. Panglima itu tegas dan kejam. Tapi di rumah Nabi Muhammad begitu manja dengan istri-istrinya. Ha, ya walaupun hi lagée Densus 88. Tewa u rumoh beuleumbut ngon mak aneuk miet. Nabi Muhammad geuhôi keu peurumoh putra. Ya Humairah, wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan. Aisyah pipi merah. Tapi ureuëng caleue alhamdulillah merah si pipi geuh. Gara-gara salah pakai skincare. Atau roh-roh boh malam mupe-pe dah merah. Nya, Nabi mek peurumoh geuh merah pipi, jujur, Nabi pernah saboh riwayat, manja ngon, nyoe praktek nyoe. Pernah Nabi manja ngon Aisyah bak saboh beungoh nyang geubeda Arab, ideh Arab ngon inoe. Bak kamoe di Arab, hana pajoh bu beungoh. Jadi teungoh pajoh-pajoh roti, na dua boh glah ié. Glah ié Nabi saboh, glah ié Aisyah saboh. Nabi han geujieb ié ngon glah droe geuh, geucok glah Aisyah. Geukalon intang teuh beukasan bibir Aisyah, di situ ditempelkan bibir Nabi. Aisyah tersipu malu. Nyang keudua, Nabi pernah kejar-kejar manja ngon Aisyah lam keubon kurma. Tanyoe inoe caleue hana keubon kurma nyang na jalan, bak jalan neumeulet-let ngon peurumoh laju. Mama, Ya papa, dil mera. Ai na bak jalan tu. Bukai lé. Nyang keudua hebat lom Nabi, watée Aisyah salah Nabi hana geudhôt. Meunoe contoh, geukheun lé Nabi, tapeugét ie mamèh keu lôn bacut. Aisyah aléh salah geuboh, kon saka geuboh, roh geuboh sira. Watée geujép Nabi meumasen teukhém Nabi, geuhôi peurumoh geuh, "Wahai istriku tercinta, ada apa suamiku?" "Hai, ubena tapeugét ie keu lôn paleng mangat uroe nyoe. Upai paih mangat leumak le ie uroe nyoe." Nyang beutôi Rasulullah peugah, Aisyah ka malée geuh, "Hai, inoe kujép keu lôn ilée." Rab lé geujép Nabi, "Cit teh gata, nyoe peue kon mangat." Beugitu geujép lé Aisyah, Aisyah kok brat malée kana ie masen, maka geuplueng Aisyah u likot, glah-glah geuba u likot. Nyan ban cara Nabi tugur peurumoh. Ureuëng droen na lagée nyan? Oi, oi. Lakoe droen na meunan geutegur droen na? Pat takeuwöb. Sineuk rhot ôk lam pingan bu seureutôh pép-pép. Hoi! Peue ayah? Unoe lé. Nyan teupeu ôk. Ôk lôn bangai meutugom. Nyoe lagée-lagée nyoe model luwat gob, na kadeungoe? Gob-gob han teuwöt bu pinah, boh laén. Nyoe sineuk ôk lam pingan bu pép-pép. Watée malam boh-boh langgôi lah, bah. Alai lakoe paléh keuh. Hai maksud lôn teuh mapi-api ulée maksud lôn meunan. Bukan. Mak ayah lôn nyang mubahgia, woe lom bak that. Inilah akhlak Nabi yang mesti kita deungoe mantong. Yang selanjutnya hadir Nabi Muhammad di tengah-tengah kehidupan jahiliyah. Jahiliyah hidupnya pecah belah, jahiliyah udép meukelompok-kelompok, meukabilah-kabilah. Nabi berdakwah, tantangan rintangan dihadapi Rasul, akhirnya berhasil dakwah Nabi mempersatukan jahiliyah yang pecah belah. Mereka bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala Latta wal Uzza, berhasil dakwah Nabi, mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iktibar nyang tacok lé geutanyoe putra, sebagaimana hadir Muhammad mempersatu umat, tanyoe pun beubersatu, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Nan deungoe. "Innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaikum." Mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Paké ureuëng hanya lhée faktor. Yang pertama bimalih, gara-gara harta. Adong aduen paké gara-gara lampôh rayeuk keu aduen, ubeut keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeut keu aduen, terjadilah perdakwaan. Kheun adoe, "Abang, droeneuh abang na geupeukuliah lé mak, geupeukuliah jameun lé mak lé abu. Droeneuh ka berhasil ka jeuet keu peugawée neugri, bang. Na gaji sibuleuen 4 juta, bang. Lôn hana sapeue na, bang. Lôn ureuëng gasien, adak meudeh lampôh, bang, nyang binéh jalan neubi keu lôn, nyang likot neucok keu droeneuh, nyoe nyang gét keu droeneuh, droeneuh kaya neuh, adak meudeh neubi nyang gét nyan keu lôn." Kheun lé aduen, "Lagée kuato kacok. Meunyoe jeuet lagée nyang kacok, han jeuet kubah inan. Palak adoe. Meunyoe nyan tutoe neuh, bang, droeneuh kon bang lôn donya akhirat. Kheun bang, ikah bika adoe lôn." Kheun adoe, "Bang, neuingat beuh, maté neuh han kujak, maté lôn bék neuwoe." Nan deungoe. Kheun bang, "Ilôn lagée kah cit, maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn." Kiban tajak ka maté. Na keujadian peue hana? Rumoh blah noe ngon rumoh blah deh han item gét pakon, bak peutupat pageue jeuneurok pageue. Nyoe pakon? Isée 10 senti saho, iteubiet parang, pageue geutek-tek. Na keujadian peue hana? Paké ureuëng gara-gara péng. Nyoe pakon? Rumoh tangga krek-krok lakoe ngon peurumoh gara-gara hana péng lakoe 2 uroe mantong ék geutheun lé uroe keu 3 uroe, oh, dong meukong. Ka neuwoe yah. Ka, hana bloe sapeue. Hana péng. Lakoe bangai. Beungoh jak seupôt woe, sapeue tan geubloe. Ya, nyoe. Nyang keujeuet karu krek-krok gara-gara hana. Riôh, sabe riôh ngon peurumoh. Cukôp kayém, na péng keu aweueh, katan breueh lam tem, aneuk teuh meuglang, peurumoh meuangén. Meunyoe tan sen. Nyang ka jeuet ureueng inong lawét nyoe abu meunyo hana péng hase. Abéh teuh, igeureutok u luwa. Peurumoh seleb dum. Kan seleb salab. Ya, na. Mak, lôn peusan bak droeneuh. Bèk neupeusama-sama lakoe droe ngon lakoe gobnyan deungoe mi. Bèk neupeubandeng-bandeng. Weueh that kamoe, mak. Ladôm na ureueng inong, ayah, neueu lakoe sijih. Peuet pat pesta lam gampông, peuet boh model cok bajèe keu inong, peue lagèe droeneuh meusaboh hana cok. Oh, lakoe gob keupala PU Pidie. Lakoe tanyoe awak EEU Pidie, han saban. Sampai bandeng-bandeng hanco. Ga, nyang keudua, paké ureueng gara-gara wanita. Wanita rebutan laki-laki, hati-hati. Nyang ko. Dua droe aneuk agam meulhok bak rupah-rupah Dek Mariana. Rupanya I Mariana calon tunangan I Mukulih. Ternyata Mukulih disingkirkan oleh Fajri. Lheueh buet beungéh I Mukulih meurumpok ngon Fajri, i meulhok dua i meucok-cok sikin bak pruet. Iteubiet bak proh haba, dua droe peumuda calé beutengkar bak rupah Dek Mariana. Nyan meunyoe na aneuk muda item meulhok bak meurupah-rupah inong, aneuk muda nyan limong boh titel sajan nyan. Bangai, ngut, nggik-nggik, peurako, roi babah meusapat bak jih. Nyoe hanjeuet, ho ka tanyoe teungku-teungku. Dalam kawin. Hanjeuet tanyoe jak rupah-rupah inong kan saboh inong di donya. Lepaskan dia, Allah gantikan yang lain. Ya, leubeh-leubeh lom meuseut cai pulang tunangan, nyoe lôn peusan nyoe kalau-kalau meukawen. Ilôn na keujadian ngon saboh beuet. Jadi, itelepon lé tunangan poh 3 malam. "Assalamualaikum, Teungku." Teukeujot keu teungku nyan. "Waalaikumsalam. Peue na telepon lôn poh 3 malam?" "Teungku, lôn lakée meuáh, Teungku." "Pakon?" "Soe meuninggai?" "Kon. Malam nyoe malam keulhée lôn istikharah. Bak sujud terakhir lôn deuh that nyoe cok bang. Seakan-akan lôn bukanlah yang terbaik untuk mendampingi droen, Teungku. Lôn rasa, Teungku, sang seb ot noe peurjalanan hubungan tanyoe. Tunangan droen, Teungku, singoh beungoh lôn pulang. Ka neuba tunangan dua manyam meuh dan ija bajée sigoe sitreun nyang kuéh-kuéh ka abéh kamoe pajoh, meuh droen dua manyam ngon bajée sitreun lôn jok pulang." Ka geuklik teungku bangai nyan. "Ya Allah, pakon lagée nyoe? Peue salah lôn? Ilôn han sanggob teurimong." Ya, noh ka teungku-teungku, tanyoe jeuet keu teungku agam, beusibak agam. Ladôm kita laki-laki itu tak boleh cengeng. Laki-laki itu mesti sok jual mahal. Nggak boleh jadi pengemis cinta. Eh, nggak boleh, bro, nggak boleh. Lanjut. Dong kayak klik, "Ya Allah, kenapa kayak gini? Apa salah diri ini? Abang korbankan segala-galanya buat adik. Abang nggak mau pisah sama adik. Abang nggak bisa hidup tanpa adik." Lanjut. Nyan meunyoe nyan bahasa nyoe awak nyoe bak idong bulée geutiek idenden meunan. Lanjut meunan. Teukeudi kheun lé jalan, meuseu beurangkat soe keudéh nyoe teungku, tanyoe seb ot noe dua tunangan teungku lôn pulang seuôt. Alah hai meutuwah, pakon teulat that kapeugah? Pakon han beurokon kapeugah, hana payah pulang tunangan, cok keu kah ju meuh nyan keudéh. Nyang keu nyan seudeukah lôn keu kah, cok ju keudéh. Nyan meunan dikeue aneuk inong walaupun meulikot 3 minggu hana pajoh bu. Ya, nyang meuseubiet jak meulhok tak meurupah aneuk inong, nyan sinong nyoe lam bilék iduek ikhém sidroe. Ya Allah, kenapa aku jadi rebutan laki-laki? Padahai peue rebutan, cok uroe hana deuh, meunyo malam payah rabah. Peue rebutan? Ah, na, anjeuet meunan, anjeuet meunan, meunan nyoe. Oh, beuhi agam nyoe. Ah, bukai lé. Ka beutôi kampung? Oi, kampung, bék meupaké gara-gara wani. Nyang keulhée paké ureuëng faktor jaba, sigoe piléh keuchik, sigoe meukab. Sigoe piléh dewan, sigoe meukab. Sigoe gubernur, bupati, presiden, sigoe meukab. Nyoe insya Allah teungoh detik-detik meukab-kab. Nyoe lôn mohon bak ureuëng-ureuëng agam, ureuëng-ureuëng inong. Politik buleuen 2 insya Allah. Bék neumeupaké bak gob duek mangat, bék neumeupaké bak gob duek bak parlemen, bék neumeupaké bak gob cok gaji, bék neumeupaké bak gob duek jabatan. Na deungoe, Bu? Oi, na deuh. Kok ramé ureuëng agam gampông nyoe? Nyang ka meuwakili mandum dah. Nyang keu dua. Nyoe lôn mohon, tanyoe lam berpolitik, Abu, deungoe keunoe siat. Tanyoe lam berpolitik nyoe mesti bijak. Tanyoe meupolitik beulagée ureuëng meukat bak keudè. Maséng-maséng peulagot barang lam keudè droe deungon catatan bék peubrok barang lam keudè gob. Peugah ju barang droe lagak nyoe sama-sama neubloe bajée bak lôn, insya Allah bajée lôn lagak that kucop, ija-ija lagak, ija impor luwa neugri. Peugah laju, tapi syarat bék peubrok bajée lam keudè gob, bék nak bloe bajée bak keudè nyan hana jeulaih ija. Nyan hanjeuet. Kiban cit, i tanyoe lagée tanyoe, i gob lagée gob. Sebagaimana tanyoe han tatem lagée gob, kareuna i tanyoe na ata droe teuh, meunan cit gob han item lagée geutanyoe, kareuna i gob pun na ata droe. Bék neupake-pake, Bu, bék, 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 ka seb. Ka seb pake, Teungku. Bah tanikmati damé Aceh nyoe siat. 30 thon bansa Aceh dihudeb lé aneuk beudé. Meuribée aneuk yatim di Aceh, meuribée inong janda di Aceh, mirah bumoe Aceh ngon darah, maka damé nyang ka na nyoe tanikmati, tasyukuri, bék lé neuciptakan kericuhan. Na deungoe Umi, Abu? Mak, ci seuôt beuraya, Mak, soe mangat neuhudeb masa konflik buroe jéh ngon uroe nyoe? Mangat uroe. Soe lôn neumeuratéb buroe jéh ngon uroe nyoe? Le buroe jéh. Bak taduek-duek, oh, ya Allah. Pat su udé, ya Allah. Tathée-thée kai bateuh nyan su. Ihambo awak agam lé teuntra, anco kem awak agam. Ngon M16 itu berdua. Bak abah peugah, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Ibalah lé awak agam ngon AK-47. Ibalah lé gurée inoe, teusiau. Pakon meunan, budé ié pane musoh. Nyang keuneuk peugah mak, na hikmah lam masa konflik. Nyoe peue kon? Umi, na tom Umi meuratéb? Neumeuratéb teungoh musibah, neumeuratéb teungoh geumpa, neumeuratéb teungoh tam teumeuneuk budé. Watée teungoh geumpa, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nyan watée neumeuratéb meunan mak, até droeneuh keu soe mak? Keu Allah. Hana teuingat peue laén ka nyan. Hana teuingat padé lam uroe, hana teuingat ija lam uroe, hana teuingat. Nyoe peue kon? Bulat até keu Allah. Nyang keujeuet Abu ratéb geubagi lhée. Na model ureuëng babah meuratéb até meucawoe. Na model babah meuratéb até meuratéb, na model babah hana ratéb até meuratéb. Nyang le babah meuratéb até meucawoe. Jak rumoh gob Samadiyah. Lheueh nyan, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bak abah ku lagak, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang lucu teungoh meuratéb meurumpok teumanyong. La ilaha, ngon soe kajak? Illallah, la ilaha, kapreh kée ada illallah, la ilaha, beusoe honda meunan, illallah. Babah meuratéb até meucawoe. Lagée droeneuh jameun mak watée neupayôn sinyak neuh. Éh ju, éh ju. Nyan maop ah. La ilah, cok maop, illallah. La ilah, nyan miong, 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 illallah. Lheueh salah ratéb lakoe-lakoe korban. Ayah, peue? Kon neupeue si aneuk meuteungeut ita ka meunoe beuratéb gob. Mang keu peugah, kon neupeugah bui-bui. Ah, jeuet keu bui lakoe. Ka lakoe sampéng ayôn. Nyan bui, nyan bui, nyan bui. Ya, até sinyak ka paléh yah kée ka jeuet keu bui. La ilah, cok bui, cok bui, illallah, ratéb salah, lakoe jeuet keu bui. Nan deungoe Umi, bék meunan kiban cit babah meuratéb até. La ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, la ilaha illallah. Hana nyang lôn seumbah keucuali Allah. La ilaha illallah. Hana nyang lôn maksud keucuali Allah. Nyang keulhée, babah hana meuratéb, até meuratéb, nyoe kheueh ratéb-ratéb orang para-para salikin, ureuëng-ureuëng suluk. Woe bak that peumbahasan tanyoe. Nyoe mak lagée seumacam tabuta filem tapeuceupat bacut. Na iplueng kasét tajam bacut, kareuna watée ka én. Nyang kasét bri buta meutajam bacut. Kemudian selanjutnya, lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah kebiadabannya bangsa jahiliyah terhadap kaum perempuan. Yoh masa jahiliyah ureuëng inong hana udeb, nyoe bukan? Dipoh bayi Pakon? Karena ureueng inong han jeuet ba lam prang, ureueng inong jeuet keu aéb keuluwarga, teumasok nyang poh aneuk inong adalah Saidina, keupeue Utsman? Umar. Saidina Umar yoh gohlom geutamong Islam, sempat geutanom aneuk dara geuh udeb-udeb. Keujeuet, karena aneuk inong nyoe jeuet keu aéb keuluwarga, aneuk inong nyoe han jeuet taba di medan peperangan, maka dianggap ureueng inong nyoe hana penting. Kapan perempuan itu mulia? Setelah lahir Nabi Muhammad. Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia berkat lahé Rasulullah. Dubna mulia ureueng inong, kamoe ureueng agam han jeuet deuet-deuet ureueng inong. Pakon? Karena perempuan makhluk paling leumah. Perempuan makhluk paling, perempuan makhluk halus alias jin. Tapi sang nyoe jin sang. Bèk lôn kheun jin na beungèh neuh. Kami laki-laki tak bisa hidup tanpa dirimu, wahai jin. Ya, nak nyoe kamoe teungku rhot kupiah sibuk jin nyoe teuh uroe. Geukhem jin, oh, geukhem jin, geukhem, bah. Ha? Tajak pesta lawét nyoe, kobra beuôt. Hana yum kupiah icok ulèe, hana yum ijakrong tajak. Teuta-eu awak jak pesta, teuisok bajèe, la ilaha illallah. Sôk bajèe putéh-putéh, trim bridesmaid. Nyan meuseu na ureueng meukawen si A, nyoe si B, si C, si D ngon si A, nyan cok bajèe seragam. Meunyoe warna pink, pink ban lhèe. Meunyoe wardah, wardah ban lhèe. Cok bajèe, bajèe khamis, tapi bentuk duyung. Ikamoe tuha-tuha meupreh jamé, ya Allah. Han ta-eu lewat ikeue, óh ta-eu, han taboh-boh lé, rot ta-eu ju-aju. Bit ta-eu, bit meukarat. Nyoe droeneuh aneuk-aneuk dayah lôn mohon. Sebagaimana gata di dayah gèt tasôk pakaian, teuh gampông beuleubeh gèt lom. Na deungoe? Kita menjadi tolak ukur bagi orang-orang kampung. Tanyoe nyoe jeuet keu contoh keu gob. Meunyoe tanyoe satu number ngon gob, saboh lumbôi ngon gob, icaci lé gob. Nyan jilbab woe gampông beurayeuk, pakaian beurayeuk, bèk trok gampông kakak sôk luweue raya thong jih. Peuluweue kolot pui keunan. Ha. That jeuet lôn kalon awak dayah woe gampông, ka jilbab beuet saban ngon gob, bèk lagèe nyan. Tanyoe beutatem peumulia ileumèe. Insya Allah, Allah geupeumulia tanyoe. Amin. Perempuan makhluk paling hebat. Meunyoe meunan, tanyoe beulagèe mak Nabi. Amin. Aminah sidroe dara lam duson nyang anggon mamèh serta memesona, meubudi akhlak sopan ngon santôn. Boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Hai dara lôn gaséh, cok tauladan bak Aminah. Bak saboh uroe, Aisyah geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, siapa perempuan yang baik, ya Rasul?" Nabi geuseuôt, "Perempuan yang baik yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki. Perempuan yang baik yang merasa risih jika dirinya berada di hadapan laki-laki." Nyoe ureueng inong nyang gèt. Malèe watèe ikalon lé ureueng agam dan teukeudi tiba-tiba kana ikeue ureueng agam, grogi gobnyan, hana nyaman udép. Ini perempuan yang baik. Termasuk gurèe meutuwah, na geupeurunoe lé gurèe lôn, cara mita dara barô. Nyang gohlom. Nyang gohlom. Teuta-eu ucong sinong nyan tatatap mata jih, jih hai tatap mata tanyoe. Blak ta-eu ucong jih, hup, ikalon u yup. Nyan jeuet cok keu inong. Meunyoe awak nyoe, meusidroe jeuet cok. Kamoe nyoe ka ngieng ucong lôn hana wéh-wéh padahai. Hai kiban bèk tangieng teuma dakwah ka nyoe. Nyoe keuneuk peugah watèe tamita joe. Ha, takalon ucong jih, jih malèe, ikalon u yup, ini perempuan yang baik. Tapi meunyoe uroe nyoe, teuta-eu batèe jih tumpang gieng, peungieng. Na utang. Ha, ujong. Na deungoe. Lôn tanyong, na hebat tanyoe ureueng inong peue hana? Na mulia ureueng inong peue hana? Hebat. Lôn tanyong, na cinta aneuk keu Nabi? Hai, na cinta keu Nabi? Bit. Man ahabba syai'a kasura dzikruh. Cinta sesuatu sering sebut-sebut. Neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 1000 goe. Oh, kok jai. Hana le tinggai beu. Oh, su hana payah bloe, na pah hana payah sewa. Hai, awak nyoe na buet maphai dayah. Ureueng droeneuh. Na neumeuseulaweuet 1000 goe siuroe? Peue na phai rumoh meuroe neuh? Lheueh seumayang 200 goe, limong boh watée 1000. Cara baca jih bloe saboh. Peue nyan? Tasbih digital. Lheueh seumayang dudoe aju. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Lheueh suboh 200 goe. Lheueh seumayang suboh neujak u dapu. Neurah breueh. Pasoe breueh lam kosmoh neuseulaweuet. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Seulaweuet meurumpok breueh sirah. Cok breueh peuduek lam kosmoh culok cok. Cok, cok, cok ngon rah pingan, rah pingan. Teungoh rah pingan. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Pingan gleh seulaweuet meurumpok. Cok aweuek croh eungkot. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tinggai beu. Teungoh beungoh sampôh brôh i luwa. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Seulaweuet meurumpok brôh sirôn. Mak, cukup hebat ibadah solawat. Soe peugah? Allah. Allah nyang perintahkan salat, Allah perintahkan zakat, Allah perintahkan puasa, Allah perintahkan jak haji, tetapi tidak ada satu ayat pun yang menunjukkan Allah melakukan salat. Allah na geuseumayang? Neuk, Allah na seumayang? Allah na geupuasa? Allah na geuboh jakeuet? Allah na geujak haji? Allah na geumeuseulaweuet? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada, apa tanda hebatnya Nabi Muhammad? Dubna hebat Nabi Muhammad. Nabi nyang pertama geupeujeuet Nabi peue? Nabi Adam awai dilée dalam, dudoe neupeuteubiet lé Allah dari syurga sebab musabab gara-gara pajoh boh khul. Nyang keuneuk peugah peue teuma, Nabi Adam ratusan tahun geusujud, Allah tidak mengampuni dosa Nabi Adam beristighfar neuklik, ie mata Adam sampai jeuet keu krueng. Bak ie mata Adam timoh bak cengkeh, bak ie mata Adam timoh bak kayu manis, tapi dosa Adam tidak diampuni oleh Allah walau ratusan tahun Nabi Adam. Laén iem. Nyoe khusus nyang duek ikeue lôn. Istighfar Nabi Adam kiban? Kiban, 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 kiban? Hanjeuet keuh? Nyoe jeuet, jeuet, han, han laju. Oh, oke. Yang kedua. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi. Bék lôn teusiksa batén, mengharap adék dampingi. Cureh bék tacureh, sakét haté ini. Soe kheun lagu nyan? Nyang paih ka ngon pot bungong nyoe bak ulée kupéh. Istighfar Nabi Adam kiban? Istighfar Nabi Adam, "Rabbana zalamna am." Nah, teuka ramé-ramé, bla, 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 jadi ujong, bukai lé. Dub nan treb Nabi Adam geuistighfar, tapi hana geupeuampon desya oleh Allah. Kapan Adam diampuni oleh Allah? Setelah Nabi Adam bertawasul dengan nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampon desya ulôn deungon hak Muhammad. Geutanyong lé Allah. Pat katuri Adam akan Muhammad, sedangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet? Geuseuôt Nabi Adam, "Lamma khalaqtani," manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiyubkan ruh nyang tuboh lôn, ya Allah, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya Allah, seukira Muhammad nyan hana mulia, han mungken Engkau gandengkan namamu dengan nama Muhammad. Geuseuôt lé Allah, "Tasaddaqta Adam." Benar engkau Adam, terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Na hayeue Nabi Muhammad? Na hayeue Nabi Muhammad? Nabi nyang paleng sayang keu umat, Nabi peue? Mak, jameun yoh ubit-ubit lôn sang awak nyoe hana meudeungoe. Jameun yoh ubit-ubit lôn, di meuseujid, di meunasah lheueh geuazan Maghrib geumeuseulaweuet dang-dang trok Teungku Imum. Na kan? Geucok mic lé Abu Amae geuteugom meujeuet mic gobnyan. Sallallahu wasallama. Na keuh arti ya, seutia that-that Nabi Muhammad. Kiban lam. Sapeue jeuet tayue bantu bak ureuëng droe, beudeungoe lôn kheun. Seutia that-that Nabi Muhammad, neujak cok umat mi dalam nuraka, diapui tutong mi hana neuingat Nabi Muhammad, mi umat neumita. Cukup sayang Nabi keu, lôn peugah bukti lhée boh dah. Nyang peurtama, watée Nabi keuneuk wafeuet, Nabi teuéh teubaring. Bak ulée Nabi neuduek malaikat Izrail, blah uneuen Jibril, blah wie Mikail. Ie mata Nabi ro meubrok-brok, geutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon taklik Muhammad? Peue gata Muhammad hana siap meuhadab Allah? Peue gata Muhammad mantong cinta keu donya nyang fana nyoe?" Geuseuôt lé Nabi tanyoe, "Jibril, ie mata lôn ro Jibril, kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril, kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Akan teutapi Jibril, ie mata lôn ro adalah ie mata meupisah ngon umat, pakri keuhidupan umat lôn dikala lôn hana lé." Nyang keudua, Izrail neulakée idin bak Nabi untuk neucabut nyawöng Nabi, neucabut roh, rot ubon-ubon dari ujong aneuk gaki geupeuék bacut-bacut. Di kutika nyawöng Nabi trok bak pusat, Nabi neukheun, "Izrail, tapiôh siat, sakét that tuboh lôn. Tapiôh siat, sakét that tuboh lôn." Ayah, mak, coba bayangkan. Nabi Muhammad jaminan, Nabi Muhammad maksum terpelihara daripada, tapi Nabi Muhammad mengatakan sakitnya sakratul maut. Geuseuôt lé Izrail, "Muhammad, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata ka neupinah lé Allah, hana lé iduek sakét nyan bak tuboh gata." Dum ka geupinah, Nabi meurasakan sakét. Bak watée nyan Nabi neumeudoá, "Ya Allah, neubi ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah, bah lôn nyang rasa, bék rasakan sakét nyan lé umat lôn." Peue tanda Nabi cinta keu, singoh manusia yang pertama bangkit tidak lain, itulah Nabi Muhammad juga. Neutanyong bak Jibril, "Ma hadzal yaum, Jibril? Peue uroe uroe nyoe, Jibril?" "Hadza yaumul ba'ats, Muhammad. Uroe nyoe uroe bangkit, wahai Muhammad. Aina ummati? Pat jinoe umat lôn?" Adak meudeh geutanyong pat sahabat, adak meudeh geutanyong pat peurumoh. Tidak, nyang Nabi tanyong geutanyoe, menjadi bukti bahwa Nabi benar-benar mencintai kita umat. Meunyoe meunan, tanyoe umat na cinta keu Nabi? Buktikan cinta Nabi dengan neutem meuseulaweuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Rasul, salam alaika, ya Habibu, salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Umi, perbanyakkan selawat. Na deungoe, Umi? Ah, nyan tiep uroe peungon seulaweuet, bèk lé ngon lagu. Nyoe kalon nyang tuha, lagu tuha. Lakoe ka almarhum, duek inan bak dapu, ngon pingan bu jadeh. Kalau sudah tiada, baru terasa. Nyoe awak nyoe pih duek pintoe bilék. Dalam sepiku, kaulah candaku, dalam gelapku, kaulah pijarku. Balek, ya Rasulullah, salam alaika, ya Habiballah, salam alaika. Na deungoe neuk? Perbanyakkan solat. Nyan si meurangkasoe neutem mulazamah selawat nariyah. Allahumma sholli sholatan 40 goe, 41 goe, tiep-tiep lheueh suboh, insya Allah. Allah peutrok apa yang kita inginkan. Ha, mai droeneuh bèk lé nak keu nyan, han rumpok ék beuet suboh. Singoh teuka habéh-habéh inoe kheun laju. Nyan insya Allah, nyang gohlom na linto, geubri linto lé Allah. Ka meukarat. Meukarat. Langsung amin. Nyan meuri, meuri lam kawan, nyan meumuphom ho ka, ayo ka. Ureueng syik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah, jeuem ka poh 12. Asip. Ha, asip. Tilak éh nak dat ka, nyang paih tibuna ka soe-soe. Taéh lé, tabeudôh lé, tiep-tiep malam hana piôh-piôh. Maka jih bunoe watèe ék Teungku Syekh Mojé kui meulagu, neukheun julom, neukheun julom. Ilôn si hawa sampai poh 12 meulagu. Kucok moto ka woe julom. Tapi hana masalah. Pernah lôn pidato di dayah Turki. Koi Turki. Dayah Turki nyang na i Blang Bintang, Abu Samuel. Dari poh 9 mulai, teungoh 9 buka acara, jok mic keu lôn teungoh 12 malam. Teungoh 12 lôn ék, lôn kheun bak Abu, Abu pih idhin, lôn pih idhin. Lôn treun poh teungoh 2. Dub na peunonton santri mantong 2000, santri. Itanyoe malam nyoe ka hi santri-santri ureueng gampông, 300. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, woe lom bak sot. Meunyoe meunan, hebat tanyoe ureueng inong beureukat Nabi Muhammad. Selanjutnya, Nabi Muhammad yang paling hebat yang Nabi bawa adalah agama yang paling murni, yakni agama, Nabi wafeuet agama neukeubah bak para sahabat wafeuet tinggai bak tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin. Hingga malam nyoe Islam na dikeue mata geutanyoe lewat peujuangan ulama nyang na bak akhir zaman nyoe. Lôn nak tanyong bak droeneuh mandum seuôt beuseurentak. Uroe nyoe agama Islam nyang taanut lé geutanyoe nyang na bak geutanyoe. Peu kheueh beutôi agama nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Oh, budak surau. Ah, beutôi. Sigoe teuk. Agama nyang na bak tanyoe peu kheueh beutôi agama nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Meunyoe beutôi, ada tugas kita yang paling besar, putra, saban-saban menjaga, uroe nyoe ci seuôt neuk agama Islam khususnya di Aceh makin maju atau makin mundur? Makin Lam hadih Nabi pun neupeugah, "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam keucuali nama, hana lé Quran keucuali tinggal bentuk. Peue makna? Tanyoe mandum ber-KTP Islam, tapi tidak semua Islam paham tentang Islam. Tanyoe mandum meu-KTP Islam, mandum meuagama Islam, tetapi udeb tanyoe kon lé lagée norma, hanya tinggal namanya saja Islam. Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk. Peue makna? Rata rumoh na Quran, tapi hana mandum jeuet baca Quran. Beutôi bukon? Nyoe peunonton nyang trok keunoe malam nyoe, meuseu tatéh baca Quran, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Kira-kira soe le tinggai ngon woe? Ci neu lam puasa ureuëng tadarus i masjid, i meulasah. Nyang na lagak ibeuet lheueh taraweh sagai. Poh 11 ku lagak ureuëng beuet. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Lheueh taraweh. Ci deungoe poh 3 malam ureuëng beuet. Uroe teuh. Afala ta'qilun. Poh 3 malam. Alèh nyan ka sawoe, beudôh, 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 sawoe. Ka teujadi peue gohlom mi? Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuëk mu. Nyoe mak lam gampông droe na meulasah, na meuseujid, ci seuôt mak, nyang azan ureuëng tuha apa aneuëk muda? Aneuëk muda, aneuëk muda masa Soeharto. Deh deungoe ureuëng azan, deh pike peue almarhum beudôh. Jak geuthok-thok mi bak maghrib lom. Beutôk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe geuazan suboh kan jaga tamah teungeut teuh. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Mangat. Awak meureudu. Ka poh 12 jampok itu bit. Enggak dah. Anak muda jadi imam taraweh, hana terasa 20 rakaat, saf lurus darapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya. Ma meunyoe imum su biôk, makmum murid nyan. Imum umur 70 sekian. Saf lurus darapat. Allahu Akbar. Watée amin lagée nyan ayo. Waladdallin. Ilikot. Amin. Nyan imum bila adoe nyan lam. As-salatu tarawih rahimakumullah. Coba anak muda di depan. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Ya, anak muda. Nyang keujeuet ho na teungku-teungku. Nyoe lôn mohon. Idon gohlom meukawen mata muda teuh neuwoe gampông, bèk neupeutreun ide. Na model, bèk lôn, bèk lôn, bèk lôn. Bèk meunan. Teuma ju mi beutanyoe, puhèk teuh. Bèk ilôn, bèk ilôn, bèk ilôn, bèk ilôn. Paih ngon mi bak ulèe tapéh. Ya, ya geumat lôn, salatu tarawih jeuet. Ikèe peucukôp icah ku keu. Ya beuet glah peuet ureueng peutimang trok gampông ngop, kata jop tatem peue-peue nyang na aju. Peue ék minyeuk trok keunan. Nyoe lakèe meu'ah ka lôn kheun keu teungku baju nyoe. Adoh kheun keu gob sabe, peue keu teungku hanjeuet kheun, kheun cit. Yo hai. Ka geuyue tatem, keucuali hana geuyue, nyoe geuyue. Nyoe teuk gata lôn boh keu bileuk, bèk, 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 bèk. Peue bèk, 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 bèk. Pajan meunyeusal singoh watèe ka neumeukawen. Ka neumeukawen, ka mulai butuh péng siuroe seukian-seukian, barô meunyeusal, "Ya Allah, jameun teuh lôn beuet muhadharah lôn tem ék, ya Allah. Ya Allah, jameun watée lôn beuet, ya Allah, geuyue dong imum han lôn tem. Ya Allah, watée lôn beuet jameun, ipeugét acara pulan puléh han lôn tem, nyoe uroe nyoe meunyeusal. Nyoe ngon kan ci jaweueb lam até droe maséng-maséng. Nyoe lakée meu'ah Teungku. Beutôi nyoe. Nyoe lôn hana malém, lôn kon gurée aré, lôn peuingat keu rekan-rekan lôn. Uroe nyoe tanyoe nyang ka meusifeuet ngon sifeuet Teungku, nyan tugaih tanyoe. Tawét keunoe, tawét keudeh, ya ujong nyan keunan. Uroe nyoe jeuet, tasék-asék, tasék-asék, tasék-asék. Singoh paki takot icok lé gob. Nyan hati-hati Teungku. Nyang peusan lôn keu gurée-gurée mandum nyang ka siap, nyoe Pak Hidayah koh ayeue na seumeubeuet, Mahli na baca kitab, I'anah pakon di gampông sapeue han tem. Nyoe lôn sayang, beudôh gob icok lé gob paki singoh. Nyoe lôn mohon. Ya, bék tugom cit, ka geuyue tatem, bék talakée keu lôn toh. Nyan pih bék cit, sabab na cit lagée nyan, nyan pih cah cit. Lakée meu'ah gurée. Lakée meu'ah. Ka ilée, ka ilée. Oi, ka? Wah, baset. Meunyoe meunan, na sayang keu agama? Na sayang keu agama? Na pengen Islam berjaya kembali? Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mauwatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teuglangkang, dengan kebodohan Islam akan tenggelam. Insya Allah di Aceh Islam akan angkat kaki apabila ureuëng Aceh pesantren hana geupakoe lé, ureuëng Aceh majlis taklim han geutem jak lé, ureuëng Aceh balée beuet hana geupakoe lé, dayah hana geupeureumeun lé. Insya Allah Islam angkat kaki di bumi Serambi Mekah. Soe peugah? Almarhum Abu Tu, Allahummaghfir lahu. Nyan kalam Tu teuingat that lôn. Benteng pertahanan iktikad Ahlussunnah wal Jamaah Islam murni kheun Tu na bak dayah, bak pesantren, majlis taklim dan balée beuet. Peuet boh teumpat nyoe meunyoe hana lé di Aceh, maka Islam teungoh beungoh ibeurangkat di bumi Serambi Mek. Nyoe kheueh awal langkah anco Islam di Spanyol, Andalusia. Ithée Islam di Andalusia, nyan negara lahirnya para ulama, Syekh Imam Qurtubi ureuëng Andalusia. Tapi uroe nyoe Islam di Andalusia hanya tinggal sebuah kenangan. Pakon? Karena ureuëng han geutem jak beuet lé, aneuëk hana geujok bak dayah lé, pemuda-pemudi nyang na di Spanyol, mereka ingin hidup bebas, ingin kumpul kebo, inong-inong agam duek bak kafe-kafe, tiep malam haus kepada konser, haus kepada dugem, haus kepada yang namanya karaoke-karaoke, meninggalkan rumah tiep malam teubiet, jak santai-santai bak rek-rek, bak kafe-kafe. Inilah awal mula hancur Islam di Andalusia. Kira-kira ata lôn peugah nyan na teujadi di Aceh ka peue gohlom? Keu that jai aneuëk tanyoe i rumoh malam hana iduek lé inong agam. Pemuda-pemudi teubiet, jak duek pat na kidée-kidée Sigli, nyang lagak, nyang romantis, nyang na lampu klak-klip, duek inong-inong agam, poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, barô woe u rumoh. Ka teujadi peue gohlom? Sama dengan gerbang untuk hancur Islam mulai terbuka di bumi Aceh. Neuakui ataupun tidak. Keujeuet peusan lôn sikrek malam nyoe. Yoh mantong na aneuëk i rumoh nyang mantong ék neuwiet, nyang mantong ék neusôh, jak jok aneuëk bak dayah. Meunyoe pengen aneuëk neuseulamat, jak jok aneuëk bak dayah. Meunyoe pengen aneuëk neuseulamat dan jeuet keu tutoe keu droeneuh tamong syeuruga, mulai uroe nyoe intat aneuëk di pesantren. Nan deungoe? Oi, cupo, nan deungoe? Droe tajak beuet, aneuëk tajak jok bak da. Mak na neujak beuet, Mak? Pat na beuet, Mak? Hah? Inoe. Inoe. Peunoh-peunoh malée, ya? Ulah-ulah ureuëng, ha? U luwa lam lasah soe, ha? Pahala jak beuet paleng rayeuk geubri lé Allah. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék seumayang sunat, mak, 1000 rakaat siuroe. Ék, mak, ék, ék. 1000 rakaat siuroe, ék, mak. Ha, ék kan nyan. Tapi deungon ék beuet walau hana neuba kitab. Walau hana neutumuléh, walau hana neuteumanyong, walau teungeut. Abiya geuseumeubeuet jamaah seumeuplah likot. Abiya bismillahirrahmanirrahim, ureuëng droen likot meulayeue ju. Pajan jaga, sallallahu rabbuna ala nuril alamin. Preuk teukeujot. Ya Allah, kawoe. Barô teukeujot, ureuëng teungeut ngon ureuëng teubleuet saban pahala. Na deungoe mi? Nyang keudua, pahala jak beuet lagée kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhée, pahala jak beuet lagée kunjong 1000 droe ureuëng sakét. Ék mak kunjong 1000 droe ureuëng sakét lam siuroe? Ha, ék kan? Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe 20 ribée, 1000 droe 20 juta. Ék beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit? 2000. 2000, 1000, 1000, 2000. Na ka hék geujak beuet meu-1000 tan nyan pih na. Deuh peugah-peugah, "Alhamdulillah Teungku, Abiya kamoe kok ikhlaih geuh." Alhamdulillah kamoe teungku-teungku nyoe si ikhlaih, ikhlaih mandum. Bak kamoe hana pajoh bu na watée meuruboh. Na deungoe mi? Oi, na deungoe? Meunyoe meunan droe jak beuet, aneuëk jak jok bak dayah. Nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku i. Hai tem jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teung. Si preh-preh, preh-preh. Man tinggai konek bak ma jeuet ngon han sagai. Kadang mak awak kah keubah doktor keu awak kah. Nyoe kumohon bak droe, nyoe deungoe-deungoe beusalom. Nyoe bukan berbicara hakikat, berbicara adat lahé. Ureuëng droe ka neujak beuet. Neumita linton teungku, nyoe kon manah lôn. Peujeuet meunan. Lheueh neujak beuet meunyoe neurumpok lakoe neukon teungku jeuet cit, tapi beu nyang ék ikuti droe. Ubeuet ureuëng agam geuikuti peurumoh ubeuet. Lôn ngon mata ulée na padub droe ureuëng gampông lôn. Geujak beuet, i blang blah léh na geubeuet, nyang u Takrong pih na. Sithon dua thon lhée thon geumeukawen meurumpok linto kon teungku. Ujong-ujong keuhidupan gobnyan gadôh beukas jak beuet. Karena geuikuti jejak suami nyang kon teungku. Memang hakikat pulang bak Allah, Allah nyang atur jodoh. Tapi peusan lôn, adak jeuet ka neubeuet neumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neujok linto keu lôn nyang muwazabah ngon iéleumé nyang ka na bak lôn." Teuma meunyoe tanyoe-tanyoe teungku, adak awak inong hana jak beuet pih jeuet, karena ék taweng bawoe lé tanyoe. Kita kalau mencintai seseorang tak perlu tengok masa belakang. Yang penting perbaiki masa depannya, insya Allah. Walau jameun bandét, walau jameun awak sôk bajée keutat. Poh 9 beungoh sôk bajée keutat. Poh 12 lam nikah, poh 1 langsung keunong cadar. Insya Allah. Oh, ma, ya. Na ka deungoe? Oi, na ka deungoe? Lam bilék putra na ka meudoa, beujujur, bék peungeuet lôn. Ya Allah, neubi. Nyang keujeuet han carang-carang ibeuet, nyang keunyan doa pane carang iman. I gurée meulungkok-meulungkok keu hafai kitab. Ya Allah, neubi lakoe keu lôn, ya Allah. Insya Allah, Allah jok nyang gét, meunyoe tanyoe ureuëng gét, ata gét geujok bak, meunyoe ata brok pasti geujok bak, pengen yang terbaik, peusiap droe menjadi orang ba. Ya Allah, neubi keu lôn lakoe nyang soleh, persiapkan dirimu perempuan yang solehah. Ya Allah, neubi sidroe imum keu lôn, persiapkan dirimu beujeuet keu sidroe makmum. Han mungken geujok imum meunyoe hana makmum. Keupeue imum tan makmum? Sigohlom lakée imum peusiap droe beujeuet keu makmum. Nambom. Jak jok aneuëk bak dayah mak, bék lé pike-pike, paki teungku kuak jok aneuëk bak dayah lôn hana masa depan. Singoh pat keureuja, nyan nyang ka lheueh jak kuliah pat keureuja dum. Oi, pat keureuja. Aduh, preh-preh P3K 20 jeuem. Beubeulala eungkot beucut-cut, sikula beunang akhirat tatuntut. Beubeulala eungkot beucut, sikula beunang akhirat tatun. Inoe kheun lagée teungku yue kheun. Jak sikula bék ipeungeut lé gob. Kheun. Jak beuet bék peungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok, hana tajak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob. Gadôh peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beuet tok-tok, hana jak sikula, geutanyoe han tapeungeut gob. Sabe kinong peungeut bak gob. Abai. Jak sikula, nak bék ipeungeut lé, jak beuet nak bék tapeungeut. Mak, boh lam ulée peumikiran nyang bahwa paki meunyoe lôn jak jok beuet aneuëk lôn, Teungoh pat keureuja, teungoh pat ci kalon gurée-gurée tanyoe pat nyang ka deuek gurée nyoe. Hana, oi, hana. Hana. Insya Allah kaya geubri lé Allah. Mak, lôn terlahir keluarga yang miskin. Yah lôn kon pegawai negeri, mak lôn kon pegawai negeri. Yah lôn ureuëng meulaôt ban mantong almarhum Abia na geujak baroesa. Lôn ureuëng gasien, mak lôn ureuëng hana buet. Ilôn bak lakén bloe moto bak yah lôn, bak nèk tukoh lôn kalon moto. Alhamdulillah, beureukat lôn jak beuet, lôn jak dakwah-dakwah, beureukat gurée-gurée lôn, moto ka limong goe gantoe nyoe hat. Ipak kupeudong Fortuner lom bai. Teungku kok sombong that, at-takabbur ala mutakabbir sedekah. Embong di ateueh ureuëng embong sedekah. Bèk peugah-peugah awak jak beuet hana meuseudekah. Tapi kon nyan tujuan tanyoe, keupeue cit untuk akhi. Pajan peunteng aneuk jak beuet nan tujuan mak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok seunang hati teuh. Di saat tanyoe keuneuk woe bak Allah, nyang pintat tanyoe kon gob, tapi aneuk nyang jak beuet. Tadeungoe bak geulinyueng ikheun lé aneuk, "Mak, mak kheun, mak." La ilaha illallah. Tadeungoe tanyoe. La ilaha illallah. Ibaca Yasin lé aneuk. Ya Allah, andai kata mak lôn ataupun yah lôn keuneuk meuhadab Droen, ya Allah, neupeuleumbot jalan, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Teungoh ibaca Yasin, kalon ujong gaki ayah, gaki mak blak siok. Mak geuhembuskan nafas terakhir. Igeusuek muka mak, muka ayah lé aneuk. Ikheun bak teungku imum, "Teungku imum, nyoe ureuëng syiek lôn, bah lôn nyang seumanoe neudampingi lé droeneuh." Coba bayangkan mak, dikala aneuk nyang seumanoe leubeh teurasa. Lôn ban lôn rasa mantong mak, sigoe minggu nyang ka meulikot, tanggai 24 ayah lôn meuninggai. Han lôn rumpok kalon lôn malam minggu dakwah i Banda Aceh, hana lôn woe. Geubeudôh ayah lôn geujak u mon geuseumbahyang suboh, geutui seumayang. Lheueh geutui seumayang reubah bak mon neuwoe bak Allah. Dari Banda lôn karat lôn woe, teungoh 7, teungoh 9 trok gampông, lôn rumpok seumanoe keudroe. Teurasa teungku, teurasa. Di saat taut tuboh ngon peurasaan nyang leumbut, tatatap wajah ayah, sosok seorang ayah nyang banting tulang harkat geumita péng uroe malam demi menyukseskan kita seorang anak. Di saat taseumanoe teurasa teungku, teurasa. Tacok ié taplè ngon leumbut, "Ya Allah, lagèe nyoe gleh ié, ya Allah, beumeunoe gleh tuboh yah lôn bak dosa." Tacok sabon taboh bak tuboh yah teuh. "Ya Allah, sabon nyoe ék peugleh noda-noda keumeun, beumeunoe keuh gleh noda dosa bak tuboh yah lôn." Coba bayangkan, ini yang kita harapkan. Di saat itulah kita membutuhkan, kita sadar, "Ya Allah, aneuk lôn na lôn jok bak dayah Droen, ya Allah. Aneuk lôn na lôn jok mita ileumèe Droen, ya Allah. Didooh seumanoe lôn, didooh peukafan lôn, dia jadi imam salat jenazahku, ya Allah." Meunyoe uroe nyoe hana peunteng aneuk jak jok bak dayah. Uroe nyoe hana peunteng aneuk jak jok bak pesantren. Kapan kita butuhkan? Saat tuboh terbaring menjadi mayat. Bak watèe nyan mak meutuwah barô seunang tanyoe, aneuk teuh na tajok beuet. Iangkat jeunazah lé aneuk, isalat, anak jadi imam. Ipidato lé aneuk. Para hadirin sidang takziah yang dimuliakan Allah. Uroe nyoe ureuëng syiek lôn ka meuhadab Allah. Lidah ayah lôn diciptakan tanpa tulang. Seuléng beurkalam ngon ureuëng droeneuh jamaah sekalian. Na bahasa nyang gasa lewat lisan lôn seulaku aneuk. Ka neupeumeu'ah desya ureuëng syiek lôn sang lôn rasa. Hana meusidroe ureuëng nyang jak kheun hana kupeumeu'ah, kareuna sosok aneuk nyang teudong dikeue droe bak watèe nyan barô peunteng aneuk bak beuet. Ipreh jeunazah lam kubu, ipeuteun bacut-bacut lé aneuk, ie mata droe meubreb-brob, breb-brob, melepaskan kepergian orang tuanya untuk selama-lama. Bak watèe nyan barô meuyueb ireuen tanoh bacut-bacut, hana ipeukram krueng kubu, ireuen tanoh bacut-bacut, bacut, iplè ie lé aneuk ateueh kubu, dipeuteulikin ayah lé aneuk. Bak watèe nyan soe po ureuëng syiek nyang han seunang, soe po até nyang han geumbira. Maka na murit-murit ipuwoe beuet bak kubu sampoe 7 uroe 7 malam. Bayangkan mak meutuwah. Singoh lheueh 40 uroe seukian lam kubu, roh tanyoe tawoe u rumoh. Nyang keujeuet ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Iwoe lah bak rumoh, aneuk nyang takubah na beuet, pakri keuh aneuk nyang takubah hana beuet. Tadong bak pintoe rumoh takheun, "Neuk, Ka kalon lam kubu mak neuk, ka kalon lam kubu ayah neuk, tuboh ayah dipajoh lé ulat, tuboh ayah ka buhuk ngon laôt darah, laôt desya. Kubu lôn neuk peunoh ngon darah neuk. Iteubiet apui lam kubu mak, kubu yah neuk, neuk. Lôn lam desya neuk, hana ibadah neuk, takirém pahala keu lôn neuk. Tapi aneuk nyang takeubah bék la'an mak meutuwah ibaca Yasin. Bék la'an di Samadiyah, di seumayang Maghrib han item. Umi merasa sedih atau tidak? Umi merasa kecewa atau tidak? Seakan-akan lagée neukheun, peue neukheun. Aneuk, 9 buleuen neuk gata mak kandong neuk. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Begitu lahé gata neuk, gohlom trok uroe gata neuk, rata rumoh gob mak tupat seumula neuk, mak tupat seumura, mak mita péng uroe malam demi mak peurayeuk gata neuk, mak mita péng uroe malam demi mak peusikula gata neuk, tinggai seumayang mak neuk, tinggai puasa mak neuk, bak hareukat demi gata neuk. Uroe nyoe hana mak peureulée pangkat jabatan gata neuk, hana mak peureulée rumoh mewah gata neuk, nyang mak harab uroe nyoe neuk, takiremkan seupucuk doa keupada lôn neuk. Lôn ka buhuk ngon desya neuk. Lam donya hana kuseumayang gara-gara kah neuk, hana kujak beuet, kuhareukat keu kah neuk. Bak watée nyan mak barô meunyeusal mak, "Ya Allah, pakon aneuk lôn hana lam dayah." Coba bayangkan, di kutika mak meutuwah aneuk tanyoe lam dayah. Malam Jumat tawoe u rumoh ngon peurumoh ih, ngon aneuk ih, ibaca Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya Allah, neujadikan pahala Yasin nyoe, ya Allah, keu seunuboh roh tuboh ureuëng syik lôn bak apui neuraka droe. Neupeujeuet kubu ureuëng syik lôn ialah keubon syeuruga, bék neujadikan lubang neuraka. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Abéh baca Yasin Samadiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alheuh nyan ditahlil, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Mak, droeneuh teudong bak pintoe rumoh, neukalon aneuk ibaca Yasin keu droeneuh, ibaca Samadiyah tahlil, kiban mak peurasaan, na seunang na mak? Na seunang mak? Na seunang mak? Nyoe malam nyoe ci woe u rumoh ci éh ngon lakoe tanyong bak lakoe. Ayah, tanyoe na aneuk peuet boh ayah. Teukeudi maté tanyoe dua, aneuk tanyoe nyan ék jeuet peue meudoa keu tanyoe ayah. Aneuk tanyoe dua nyan ayah, ék jeuet keu jeumbatan keu syeuruga tanyoe dua ayah, atawa meunuju keu neuraka ayah. Nyang keujeuet lôn peusan malam nyoe, hana peue neujak busungkan dada, neuduek lam kawan, neujak peugah, "Alhamdulillah Teungku, lôn aneuk ka abéh beurhasil mandum. Nyang tuha bak dosen, nyang lumboi dua keudoktoran, nyang lumboi lhée kepolisian." Hana peue neujak bangga-bangga, aneuk S1, aneuk S2, aneuk S3. Meunyoe aneuk hana ituri Allah, hana peue bangga. Insya Allah ata gob ata jih. S1 seukut, S2 sawit, S3 sampoh, seukut, sawit, sampoh, péng-péng ni yatim pajoh. Tahu peugah kan? Tapeuduek keu panitia meuseujid, tapi keu beusoe hana pajoh, iruboh sikrek-krek beusoe pajoh. Beudôh Jakarta jak bloe marmar meuseujid, sikrek marmar 1,2 juta, peuék lam bon 1,3 juta. Soe peugah ka keu rahsia umum ah. Trok Jakarta, éh bak hotel bintang limong, peue péng, péng meuseujid, peue that dapap leumo pun. Péng meuseujid, éh hotel bintang limong. Ohoi, panitia meuseujid, bék jak hareukat meuseujid. Cok, pajoh. Yoh, hana peue meurusan pih. Ya nunggu nyang keujeuet mak neujak jok aneuk bak agama, na deungoe umi, kiban cara 1000 rupiah péng gob min aina, geutanyong lé Allah, pane péng 1000 nyoe. Meunyoe meunan umi, lôn hana benci aneuk jak jok sikula, silahkan, tapi Allah beuturi. Kenapa? Ada satu hadis riwayat Hakim. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah sangat marah, Allah sangat benci terhadap orang-orang yang alim ilmu dunia tapi bodoh ilmu akhirat. Mudah-mudahan tanyoe bandum-bandum nyoe jeuetlah keu hamba Allah, manusia yang tahu jalan arah yang benar, beujeuet keu ureuëng nyang udeb donya mita ridha Allah agar geujok syurga Allah uroe akhirat. Amin ya rabbal. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Kesimpulan, lam rangka dakwah malam nyoe, maulid beuikhlas, bék na ata hareuem, bék na buet hareuem. Kemudian, khanduri maulid cinta ke Nabi, ingat cinta Nabi bukan sekedar khanduri maulid. Kiban cit akhlak baik bak Nabi beujeuet keu contoh lam keuhidupan. Yang pertama, Nabi memaafkan kesalahan orang lain. Yang kedua, lôn peugah meunoe, Nabi menjaga perasaan orang lain. Yang keulhèe, hadir Nabi Muhammad mempersatu umat. Mari kita bersatu, bék pecah belah lam masyarakat. Kemudian Nabi Muhammad mengangkat derajat wibawa perempuan. Kita hebat hari ini, na tanyoe bandum berkat na ureueng inong, meunyoe meunan na ureueng inong berkat na Nabi Muhammad. Perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Nabi ka wafeuet, geutitipkan agama bak tanyoe, tugas tanyoe sama-sama menjaga agama. Pakiban cara jaga agama? Hanya dengan bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Ngon beuet Islam udeb, ngon keubodohan Islam tenggelam. Meunyoe meunan, tanyoe tajak beuet, aneuk tajak jok bak beuet. Leubeh kureueng, kureueng leubeh 2 jeuem, bahasa gasa teupeh peurasaan lôn lakée meuah, ka neupeumeuah. Teukeudi lam dakwah na lucu na lagu, lagée ureueng pajoh bu, han teuuet meunyoe bu tok, meunyoe hana kuah ngon keurupuk. Tamita kuah, tamita keurupuk nyang bu-bu teuuet, meunan keuh dakwah malam nyoe. Mungkin, oh noe keuh mantong, kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang. Kalau ada umur kita panjang, ayolah sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.